Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Amante. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Siak ni Amante. Diakon inlanad ti address-ko. Maysaak a gardinero. Ditoy lugarmi, adda napintas a balasang a nabayagen nga ar-armek. Isu ni Mel. Ay-ayatek ni Mel, ket isu ti arapaapko nga asawaen. Ngem no kasta a mapanak agarem, ni nanangna ti sumango kaniak. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Amante ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Apay nga addaka manen? Awan ni Mel. Urayekon. Ay, saan nga agawid ita. Kasta kadi, nanang? Dinak awagan iti nanang. Diak kayat. Agawidak ngaruden, nana. Nasaysayaat pay. Ay? Katawaannak pay laeng met. Kasano? Pinabainannaka manen ti ina ni Mel. Husto ngaminen, Pards. Sardengamon ni Mel. Apay koma? Dimo kadi madlaw? Talaga met a dinaka kayat. Saanak a sumuko. Dina kayat ti gumagarden a kas kenka. Guapoak met a. Una, ngem baknangka aya. Baknang ti kayatna. Diay di adal, saan a kas kenka. Asino daydiay, nanang? Daydiay nga Amante a. Pinagawidyo manen? Dimo man sangsangoen daydiay a lalaki. Nanang, kaasi met ti tao. Nasingpet met a. Ay, saan a maikari kenka daydiay a lalaki. Naawatam? Apay, kursunadam? Ni nanang met. Kumitaka dita ti baknang. Saan a ni Amante. Ne, apay ngay? Nalaylay metten dagiti mulam a nateng, Amante. Wen ngarud. Ne, naegges payen dagiti dadduma. Sayang, sa pay naglawa. Nalugiak manen. Sayang ti bannog ken gastosmo. Ngem saanak a mapukawan iti namnama. Ta adda ni Mel nga inspirasionko. Uy, talaga dimo malipatan ni Mel, ania? Ay-ayatek ngamin a talaga. Uray dinaka kayat, pare? Ayan ngay ti ilakom a natengmo, Amante? Saanak pay laeng nga aglako ita, Manong. Ne, apay ngay? Nabankrupt-ka manen? Wen ngarud. Kasano ngay a mabayadannak? Manong. Saan a mabalin ti asi-asi ditoy, Amante. Uray agkabsatta, nasken a bayadam ti utangmo kaniak. Dika agdanag, Manong. Ipamuspusak dayta. Darasem, ta ne. Kasapulak ti kuarta. Ha? Sika manen? Umayko koma pasiaren ni Mel, Nanang. Ha? Umunegka, Amante. Ni Mel. Nanang, bay-annakami koma nga agsarita. Makaammoka. Agyamanak kenka, Mel. Sige, agtugawka. Makasarita ken makasangoka met laengen. Ngem, pasensiakan, Mel. Kagapgapok idiay garden. Isu a nadulpetak. Wen ngarud, nakalingling-etka pay. Kasta kadi? Saan met a? Apay, saanka kadi a maum-uma nga agsubli-subli ditoy balay? Saan. Ay-ayatenka ngamin. Ket uray inaldawak nga um-umay ditoy balayyo, aramidek. Ngem, Amante, ibagak kenka ti pudno. Saanka a kayat. Ania? Ladingitek. Ngem saanka a kayat. Ania? Ay, madlaw a nasakit ti nakemmo, a, pare. Uy, uy, uy! Husto na! Pagsasarunuam metten ti tagaymo. Bay-annak kadi laeng. Ta kayatko ti makalipat. Ay na, pare koy. Daydiay ketdin a babai ti pagsaksakitan ti nakemmo. Ayatek ngarud ni Mel. Ammok. Ngem awatem koma a dinaka kayat. Ay, ayatenka, Mel! Uy, dika agpukkaw ditoy! Ay, ayatenka, Mel! Woo! Amante. Rabiin a. Apay nga agpukpukkawka ditoy ruar? Binastednak ketdin daydiay a babai. Apay isu laeng ti babai, aya? Nabartekka? Didak biangan. Dinakto met la ammo nga isakit a kabsatmo. Sumrekka man dita balay, ta agpausawka dita. Umayka. Dinak man igaman. Mangibabainka. Basta ayatek ni Mel. Mel! Sumardengkan kunak la ngaruden. Umaykan! Apay, papanam, Mel? Mapanak dita kantina, Nanang. Adda dita ni Amante? Maan-ano koma? Ne, kayatmo a dangrannaka? Ha? Imbartekanna ti panangbastedmo kenkuana. Isu ti nadamagko. Ania? Isu nga dika pay la rumrumuar. Amangan no ania ti aramidenna kenka. Manong. Ania ngay ti planom iti biagmo, Amante? Agbarbartekka kadi lattan? Laglagipem nga adda pay utangmo kaniak a nasken a bayadam. Kua. Agsaoka, ta kasarsaritaka. Saanka nga agul-ulimek lattan. Ah, ania ti kasapulam? Umutangak koma manen. An-anuem? Pagpuonak koma nga aggarden, Manong. Ala, ibagam no mano. Nasayaat met ta pinabulodannaka manen ni manongmo. Wen ngarud. Nasingpet a talaga ni manongmo. Uray no kasdiay nga agungit. Wen a. Mabalin met aya a dinak tulongan ket kabsatnak? Sabagay. Ket, ania ngay ti planom ita? Aggardenak manen a. Bareng addanto suertek. Sige. Ibagam no kaanoka a mangrugi, ta tulonganka iti trabaho. Miss, sadino ti papanam? Siak ti kabarbaro a teacher ditoy lugaryo. Diak met ammo diay ibagbagada a pagdagusak a balay. Ah, kasta gayam. Aglugankan, ta birokenta. Ay, kababain sa met. Umaykan, ma'am. Dika madanagan. Nasingpetak a tao. Ha? Mapanak met laeng iti gardenko. Isu nga umaykan. Aglugankan, ta birokenta ti kunam a pagdagusam a balay. Sige, ket agyamanak. Daytan diay balay a kunam a pagdagusam. Wen, agyamanak, Mister Amante ti naganko, ma'am. Janet ti naganko. Nagpintasen a nagan. O sige, mapanakon iti dayta a balay, ha? Ket agyamanak. Mel. Apay, Nanang? Talaga gayam a bimmaknangen ni Amante. Oh, mamatikan, Nanang. Addan van ken jeepna. Balayna pay gayam diay ipapaaramidna. Di met la sumangpeten diay ibagbagam a baknang nga agarem kaniak. Ay, ammokon, anakko. Amangan no ni Amante dayta. Ania? Isu nga agpaaremkan kenkuana. Pasensiakan, ma'am. Nateng laeng dagiti regalok kenka. Sika met. Ni, nagadu metten. Ammom metten a gumagardenak. Agyamanak, ha? Ma'am. Mabalin kadi nga umayak agpasiar? Immisemka, ma'am. Kayatna a sawen, mabalin? Amante, ni met Mel dayta agur-uray iti luganna. Wen nga agpayso, a. Sardengamon, a. Sa pay nag-sexy. Mel! Umayka agluganen! Ah? Ay, wen man, Amante. Ituloddak man ngarud idiay ili. Kumustakan? Kastoy, single latta. Umayka ngamin agpasiar idiay balay, a. Busyak ngamin. Wenno kayatmo, siak laengen ti umay idiay balaymo. Uy, balasangan ti agpasiaritan. Ha? Ay, welcome kan idiay balay, Amante. Saanen nga agunget ni nanangko. Ay na, nagpintasen daytoy van mo. Daytoy kadin diay maikadua? Oh, wen. Kabarbaro pay la daytoy. Ay na, talaga a baknangkan, Amante. Saan met, Mel. Umayka idiay balay, wen. Urayenka. Ayanna ngay dayta nga Amante, Mel? Imbagak met kenkuana nga umay ditoy balay. Ay, ket agpabangloka met ngarud, a. Unayen ni Nanang, indigosko ngaruden diay bangbanglo. No umay ni Amante, ibagam nga agkasarkayon a dagus. Ania? Dimon palubosan nga agawid. Ay-ayatenka, Ma'am Janet. Pudno kadi dayta? Wen, ma'am. Oh, di ikkatem ngaruden dayta awagmo kaniak a ma'am. Janet lattan. Wen, Janet. Ay-ayatenka, Janet. Ay-ayatenka met, Amante. Panagriknak ket siakon ti kararagsakan a lalaki iti entero a lubong, gapu ta nasarakakon ti babai a pudno a mangipateg kaniak, ken ti babai nga arapaapko a makabinnulig iti tungpal biag. Ket makunak nga awanen ti kiddawek pay iti daytoy a biag. Toy pagayammo, Amante. Pagayam nga Amante, agyamanak met iti inka panangipatulod iti pakasaritaam. Tunggal parsua ket dumteng kenkuana ti panagliday. Ngem iti likudan dayta, dumtengto met la kenkuana ti ragsak a kas iti napasamak kenka. Naglidlidayka gapu ken ayat. Ngem iti udina, nasarakam met laeng ti pudno a ragsak. Ket babaen dayta ken ni Janet. Ala, sapay la koma, ta mataginayon ti kinaragsakyo. Ket kablaawanka, pagayamko nga Amante.